Konten terus. Anu YouTube. Dari jauh tu lah tu. Ada yang gantungan otomatis notong itu lagi. Nah, itu orang gantungan mantap. Tiketnya pulo, hu. Kemarin nonton dak acak ngantung. Ada yang ngantung terakhir tu, masuk dia. Pak, kalau nyampak tak tahu ya kali. Oh, gila, gila burungnya. Oi, burung hitam jawab di lantaran ini. Pesanan baru. Pesanan baru, ya? Mana pon bibit tadi? Main dak?